tere, minu nimi on Marta. Tere, mina olen Uwamma. Täna räägime probleemist, millega me iga päev rändetaustaga inimestega töötades kokku puutume. Ja a solution that helps both the people and the whole system. We are the Tallinn Migration Center, and in 3.5 years, we have shaped ourselves into a competence center in the migration field. Nearly 1,000 people from more than 40 countries reach us monthly. Their journey in Estonia has been difficult and full of uncertainty. Our task is to work so that nobody is left alone here and that every person can cope independently and not rely on public resources. Now, imagine a person who has just arrived in Estonia, someone like me. I had no friends here, and everything was unfamiliar to me. But I wanted to learn the language, find work, and start my new life. Unfortunately, the daily reality is quite different. Information is fragmented, wording is complicated, and contacts are inconsistent. We don't know where to turn or where to start. Alone, we must make our way through unfamiliar institutions, rules, and of course, the language barrier. If a person does not get the necessary information, there is a risk they will become isolated and, in the worst case, radicalized. When we asked the people what is the most difficult thing about accessing information, the answers were unanimous. Here are some examples of the answers they shared. As you can see, most of it is about lack of access to information, technical and complicated text and language. Of course, it's not multilingual. And you have to dig and click through so many links before you get information. And this is an example of a real-life official website where people find information. You can see it's text-worthy, and it is very difficult to navigate and understand for someone who's coming from a totally different climate. Meie lahendus on praktiline, ülevaatlik, kasutajasõbralik checklist. See on tööriist, mis annab inimesele ülevaate sellest, millele esmalt mõelda ja mis on prioriteet. Selged juhised, kuhu pöörduda info ja toe saamiseks, ning see täidab korraga mitut rolli. See on käega katsutav juhis nii rändetaustaga inimesele, aga ka kohalikule ning töövahend spetsialistile. Lihtsa ja ülevaatliku checklisti idee tuli inimestelt endilt. Oleme seda testinud ühes suurimas kogukondi ühendavas võrgustikus. Oleme teinud 12 süvaintervjuud, põhinenud oma töös läbi viidud suuremahulisele narratiivuuringu tulemusele ning tagasiside on olnud üksmeelne. See on inimestele väärtuslik. Aga head lahendused ei sünni ilma koostööta. Hetki, mil vajadus info järele tekib, on palju. Kuidas tagada, et vajalik info jõuab õigel hetkel õige inimeseni? Meil on erinevad asutused, kes puutuvad igapäevaselt kokku rändetaustaga inimestega. Näiteks on meil ka täna siin saalis Integratsiooni Sihtasutus ning veebis Sotsiaalkindlustusamet, kes on meie väga olulised partnerid. Ja neid on veel. Alustades Tallinna linnaosa valitsustest, lõpetades Töötukassa ja Politsei- ja Piirivalveametiga. Ja meie eesmärk on ju ühine, olla kindel, et inimestel on kogu vajalik info, mida neil iseseisvaks eluks vaja läheb. Now, again, imagine a person coming to Estonia, but this time they're given clear and accessible recommendations and the necessary contacts from whom they can ask for help. The whole journey becomes much easier, and the adaptation in Estonia is much smoother. They know how to secure the essentials for themselves. They do not feel alone, and they trust the system because they also do not feel excluded. They make friends among Estonians and understand and respect the local customs. What is the real impact of this solution? Because you might just think it's just a checklist. First, the person is no longer alone. They have a practical guide that gives them confidence and reduces stress, guides them in what they need to do exactly, and people are more independent. Secondly, it makes our work faster and smoother, putting less stress on resources and the system.
And finally, it also supports the Estonian society. The system becomes clearer, more efficient, more people-centered, and more cohesive. What do we need now? We need partners who will help tie the checklist content to reality and validate it. Support for implementation so the checklist reaches people and professionals across Estonia. In summary, this does not just offer information. It offers a clear and practical roadmap that helps a person navigate a complex system confidently and independently. And we call it Navigate Tallinn because it's one checklist, less confusion, and more independent people. Aitäh teile! Ootame teie mõtteid ja küsimus. Suur aitäh teile. Mul on selline... Should we call Lemash? Yes. Mari? Yeah. Our team, please. Mari. Just. Mulle täna on meeldinud seda küsimust küsida, et kas te testisite oma checklisti siis nende kasutajatega ka? Ja me testisime oma checklisti, me korraldasime, meil on selline kogukondade vaheline võrgustik, mille nimi on Lõimumiskoda ja me andsime selle checklisti inimestele kätte ja nad said sellele ise anda veel kommentaare, tagasisidet, seal neid erinevaid teemasid prioritiseerida, et mis on kõige olulisem, mis kindlasti peab sees olema, midagi, mis me olime ära unustanud ise. Et see testimine oli väga väärtuslik. Mingi praktiline asi, mis muutused te sisse viisite oma sellesse tööriista peale seda testimist? Näiteks see, et rõhutada, kui vajalik on ka eluaseme leidmisel veenduda, et inimene saab oma elukoha registreerida. Sellepärast, et paljud inimesed, kes siia tulevad, nad ei tea sellest süsteemist, elukoha registreerimisest ja nad ei tea, mis sellega kaasneb. Nad ei tea, et ilma elukoha registreeringuta esiteks sul pole tasuta transporti, teiseks sa ei saa võib-olla sotsiaalseid hüvesid, mis sulle muidu oleksid olemas. Et selline asi, mis meil on iseenesest mõistetav, aga tegelikult inimesele, kes tuleb täiesti teisest kultuurist, siis see ei pruugi üldse olla iseenesest mõistetav. Väga lahe. Jah, isegi ei olnud selle peale mõelnud, et tõesti. Nii, teile? Ja ma tahtsin esiteks öelda seda, et üliäge on see, et te mitte ainult ei toonud inimesi enda juurde, vaid vastupidi, läksite sinna, kus inimene juba on. Et selles mõttes väga-väga äge. Ja ma tean, et te leidsite ka mingisuguseid uusi puutepunkte, mille peale te varem polnud tulnud. Et mis võib-olla sellised kõige ootamatumad kohad olid, mis tulid intervjuudest välja, et sinna inimesed satuvad, aga te ei olnud võib-olla selleni varem jõudnud? Esimesena tuleb meelde näiteks kohad, mis mõtleme, et on võib-olla rohkem turismi, aga tegelikult ei ole. Et hästi palju mainiti lennu- ja bussijaamasid, samuti hotelle, aga üks koht, millele me ei olnud varem nii palju rõhku pannud, olid ka näiteks saatkonnad, kust tegelikult kolmanda riikide inimesed, see on nende esimene kokkupuutepunkt alguses, et sinna me peame rohkem fookust panema ka. Ja minu meelest see checklist on niivõrd elegantne ja lihtne, kuidagi nagu hästi lihtne lahendus tundub, et checklist. Aga tegelikult, kui selle taha vaadata, minul tekib kohe küsimus või nagu, et selle taga on terve süsteem ja terve maailm. See on väga palju osapooli, kelle seal taga on väga palju teenusepakkujaid, kelle siis nagu mingid tegevused te olete destilleerinud. Ja selle käigus, kas see süsteem ka iseenda kohta midagi õppis? Kas teie projekti käigus kuidagi tekkis, kui te neid teenuseid siin kaardistasite, mida inimesed kasutavad, kas kuskilt tekkis ka mingi taip, et need kaks asja ei tööta väga hästi koos või et oota, et need ju võiksid kuidagi omavahel paremini kokku käia? Ma ei tea, nüüd info liikumine ühe osapoole käest teise kätte või midagi sellist näiteks? No ikka tuli. Et selles mõttes, et see oli suurepärane selline sisend meie jaoks. Ja siin ma ikka kaarte avada, et veebruaris me saame ka nende tähtsamate partneritega kokku.
sest meil on ka teine võrgustik olemas, lisaks sellele, et kogukondlik võrgustik on ka partnerite võrgustik on ju. Ja seal me presenteerimegi selle checklisti ja siis nad saavad oma tagasiside anda. Me saame võib-olla midagi läbi proovida, kas või lihtsalt võtta mingisugust personat, väljamõeldud inimest tavaliste probleemidega ja siis läbi käia koos selle checklistiga ja siis nad saaksid käia iga selle võrgustiku liikme juurde ja küsida, kas ma saan seda teenust või ei saa. Kas täpselt see nii on, nagu siin checklistis on hästi lühidalt kirjas. Nii et see oli selles mõttes suure ja pika teekonna algus. Ja. Aha, 2 küsimust kohe. Kas te kasutasite ka mõne välisriigi praktikat oma selle tegevuse raames? Oma protsessi käigus me vaatasime parimaid praktikaid Euroopast. Aga ma tegelikult ei mäleta, et checklist oleks kuskil olnud. See tuli inimestelt endilt. Ütleme niimoodi, et selle saamise lugu on nii eriline, et inimesed ise ütlesid meile, et aga miks mitte mõelda checklisti peale? Sest ega me vaatasime ka nendega koos need erinevad kodulehekülgi, mis on teistes riikides ala meie naabruskonnas, Rootsi ja Soome ja võib-olla Prantsusmaa ja Saksamaa ja näitasime, et seal olid siuksed lahendused ja sellised lahendused, sest kokku meil oli isegi 2 kohtumist sellest võrgustikus. Ja selle esimese kohtumise raames, kus me veel ei testinud midagi või lihtsalt pakkusime, et mis te arvate, et oleks nagu hea, et millega me saaksime minna disainisprintida, ütlesid, kuulge, aga proovige checklisti. Ja me läksime sellega edasi ja juba tulime ja siis nad hakkasid valideerima meie mõtteid ja siis tagasisidet andma. Võib-olla me otseselt ei võtnud midagi nendest rahvusvahelistest näidetest nagu niimoodi 1-1 üle, aga seesama checklist ise see, nagu mis kriteeriumitele ta vastab, on päris palju inspiratsiooni saanud tegelikult sellest, mis on nagu parimad praktikad välismaal. Et kas või näiteks see, et see checklist ei ole mingi asi, mida inimene peab guugeldades leidma, vaid see, et see on proaktiivselt migratsioonitaustaga inimeste poole suunatud ja see proovib ise need õiged inimesed üles leida, et see on näiteks Soomest võetud üle. Ja samamoodi ka see, et kui lihtne näiteks informatsioon peab olema, kui selgesõnaline ja vähe keerukas, et hästi palju nagu selliseid väikeseid pigem nagu kriteeriumeid, millele vastavalt siis me need rahvusvahelised näited äkki üle võtsime. Ja, tere. Kõik oli väga äge. Siin olen Mihhail. Ja. Integratsiooni sihtasutus muide väga äge oli ja ma ootan veebruaris siis juba. Ma tahtsin küsida ühte küsimus, millega mina tegelen siin mitu kuud. Eesti.ee lehel olemas kohanemise sündmusteenus, kus on mitu asju, elukoha registreerimine, mingi sellised asjad. Et kas te pidite kuidagi seda õigustama, et miks teie teete sarnase asja või kus see erinevus on, kas mingi dubleerimise risk on siin või kuidas sellega on? Aitäh, aga väga äge päriselt nagu ootan põnevusega. Aitäh, Märk, sul küsimuse eest on ju, et lõpuks me teeme ühte sama tööd, et kindlasti me hakka kedagi siin dubleerima, pigem me hakkame võib-olla pärast oma checklistiga viima need inimesi integratsiooni sihtasutuse uue lahenduse poole. Et see checklist on ülevaatlik, et inimene saaks aru, need asjad ja kui ta tahab detailidesse minna, siis see checklist asub ju tegelikult nii meie leheküljel ja pärast ta viibki partnerite leheküljel linkidega edasi niimoodi, et kuskil mingisugune info ei kao. Lihtsalt võiks olla lihtsalt mingi sisenemispunkt inimesel ja suht tihti, kui me mõtleme näiteks kohaliku omavalitsuse peale, suht tihti ongi kohalik omavalitsus. Ja kui inimene juba siseneb, siis ta saab aru, et edasi on tal tõesti mingisugune tugi olemas selle checklisti näol ja siis saab edasi juba. Väga aitäh sulle.